Hvað er fátækt? Mér finnst fátækt bara það að eiga náttúrulega fyrir það fyrsta að allir horfa á fátækt bara að eiga ekki nógu peningum og ekki nógu milli handana. Það líka rosalega mikið fátækt að eiga engan að. Það eiginlega mesta fátæktin. Og það eru held ég fullt af fólki á Íslandi sem eiga engan að. Fátækt er ef að fólk atvinnulaust og getur ekki séð fyrir sér, það fátækt. Já, ætla það sé ekki bara að fólk á ekki fyrir nauðþurftum. Bara eiga lítið af peningum. Hvað fátækt? Það það að eiga ekki fyrir eðlilegum útgjöldum sem kosta bara það að reka heimilega sjálfan sig eða húsnæðið annað slíkt. Fátækt bara að eiga ekki nóg til þess að geta lifa lífinu vel. Hvað fátækt? Fátækt? Góð spurning. Það bara að hafa ekki sömu kosti og aðrir. Að fallast inn í skuggann á, þú veist, ég veit ekki, bara þurfti gleymd eða hérna, já, bara vera neðar í stéttaskiptingu. Hvað fátækt? Að eiga ekki mikið pening. Já, og kannski ekki mikið að fjölskyldi eða eitthvað þannig. Vera einmana. Fátækt að mínu mati að geta ekki eiga ekki fyrir mat og reikningum og láta endan á saman hver mánuðamót. Það að eiga ekki peninga. Eiga ekki fjölskyldu. Fátækt að eiga ekki fyrir daglegri neyslu og húsnæði. I would say poverty is when, of course, we often talk about economic strain, but in my interpretation of it, poverty can also be when you cannot support yourself both mentally and physically. When you're restrained within a specific area, then you are poor. So when we talk about poverty, we keep talking about material, money and so on, but I think it's beyond that. There's a lot of people living in poverty, not necessarily on money. Of course, we have people living in strain when it comes to economical strain, but there are also people who just don't have the capacity to seek help for something else, like mental issues and etc. I think it's poverty is like people are like living in a place where it's like not so many things they have for themselves, like to spend for things what they needed. Bara þegar maður á að gera svo mikið pening. Hvað fátækt? Fátækt það þegar þú hefur ekki efni á að lifa mannsamandi líf. Og getur raun og ekki séð þér og fjölskyldinni í farborða á mannsamandi hátt. Ekki að það að vera undir eða við hungumörk. Poverty is not having enough to live the basic necessity of life. What is poverty? It's suffering in the world. You know, it's all over the world, not just in certain areas, yeah.